بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم. أما بعد. Alor, nou kontign avek nou tafsir soura Ali Imran. Azordi, inshallah, nou pou fer tafsir apartir ayat nimero 23 ziska ayat nimero 30. Ayat nimero 23, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يدعون إلى كتاب الله ليحكم بينهم ثم يتولى فريق منهم وهم معرضون. Alor la, dan sa ayat la, pe dir, eski, o Mahboub sallallahu alayhi wa sallam, ou pa finn obzerv bann ki finn gagn enn parti di liv? Zot et invite ver le liv de Allah, afin ki li zize ant bannla, me apre enn group de bannla tourn ledo an opozan sa. Pou nou konpran sa ayat la, nou get so shane nuzul, li pou pli fasil pou nou konpran. Alor isi, dan sa ayat la, li pe refer a bann Zwif. Bann Zwif. Ki ti arive? Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, enn fwa ti al dan enn plas, Baytul Midras. E laba, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn invit bann Zwif ver Islam. Ti ena de dimoun, Nuaym ibn Amr e Harith ibn Zaid. Kan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pe invit bannla ver Islam, sa de dimoun la, zot dir, "O Muhammad, lor ki relizion ou ete?" Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn reponn, "Mo lor relizion de Ibrahim alayhi salam." Kifer? Parski Ibrahim alayhi salam, li enn nabi, e tou bann nabi, bannla finn ansegn Islam. Alor, kan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn dir ki li lor relizion, li lor din de Ibrahim alayhi salam, sa bann Zwif la, bannla inn al dir, "O Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, be Ibrahim alayhi salam ti enn Zwif." An dot mo, zot oule dir, si ou lor relizion de Ibrahim alayhi salam, e Ibrahim alayhi salam, dapre bann Zwif la, dapre bannla, Ibrahim alayhi salam ti enn Zwif, alor ousi ou enn Zwif, maazallah. Lerla, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn dir avek bannla, "Amenn Tawrat, amenn zot liv, e toutswit nou pou zize, e nou pou fini kone, mo pou fini montre zot ki Ibrahim alayhi salam, li pa ti enn Zwif. Ibrahim alayhi salam, sertennman, kouma nou dir, li ti lor Islam. Sak nabi finn ansegn Islam." Kan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn dir bannla amenn Tawrat, bannla pa finn amene. Kifer? Parski zot kone, kan pou dir zot amenn zot liv, alor, zot mem zot pou perdi pwin e zot pa pou ena argiman. E donk, lerla, sa ayat la ti desann, selon enn riwayat, ki, kan dir bannla, right, finn donn bannla enn parti di liv, e lerla, kan invit bannla ver Islam, ver Koran, e zot pa aksepte. Dir zot amenn Tawrat pou zize ant bannla, alor zot pa aksepte, okontrer, zot opoz sa e zot tourn ledo, zot ale. Kifer bann Zwif la ti pe fer koumsa? Parski ayat 24, li dir nou, "ذلك بأنهم قالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودات وغرهم في دينهم ما كانوا يفترون." Bannla ti ena sa toupe la, parski zot ti pe dir, bann Zwif ti pe dir, dife lanfer pa pou tous nou, me selman pou kelke zour. Bannla ti pe krwar ki zot bann bienneme de Allah. Setadir, zot gagn drwa fer seki zot anvi, Allah Taala, li pa pou pini zot pandan lontan. Si zot finn ale osi dan Jahannam, zot pou al pou kelke zour. Alor, zot panse zot kapav fer seki zot anvi. Alor la, zot pe opoz Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Parfwa, samem bann dimoun ki zot pe fer, zot pe sanz bann ayat ki ena dan Tawrat, sirtou bann ayat ki ena dan Tawrat, ki dekrir Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam san okenn laont, bannla zot sanz sa bann ayat la. Zot falsifie bann ayat ki ena dan Tawrat, e sa se kelke soz haram, pa gagn drwa fer. Allah so parol, ou gagn drwa falsifie? Ou pa gagn drwa falsifie. Me bannla ti pe panse ki nou pa pou ale mem dan Jahannam, oubien si nou ale, nou pou al zis pou kelke zour. Alor, Allah dir, "وغرهم في دينهم ما كانوا يفترون", e sa bann foste ki zot ti pe invante dan zot relizion, samem ki finn tronp bannla. Boukou foste zot invante dan zot din. Right. Answit, ayat nimero 25, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "فكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه ووفيت كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون." Ebien, kouma sa pou ete kan nou pou rasanble bannla? Alor, o bann dimoun ki panse pa pou al dan Jahannam, o bann dimoun ki zot panse ki si pou ale osi, pou al pou enn tigit letan, me kouma sa pou ete kan pou rasanble zot? Allah pou rasanble tou lemond dan meydan Hashr, e sa zour la, sertennman li pou vini, pou ena enn zizman laba, e sa zour la, insan, Allah pou met sele lor so labous. "اليوم نختم على أفواههم." Sa zour la, Allah pou met sele dan bann labous, pou met kadna dan bann labous. Sa zour la, se bann lame ki pou koze. Sa bann zour la, se bann lipie ki pou koze e pou dir ki zot finn fer. Alor, kouma sa zour la pou ete? Kot pou rasanble zot tou ladan. Right? "ووفيت كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون." Allah dir, sak lavi pou gagn rekonpans an antie de seki li finn akerir. Seki ou finn akerir, seki ou finn fer, samem rekonpans ou pou gagne. "وهم لا يظلمون", e pa pou ena linzistis kont zot. Dan lakour dounia kapav ena linzistis, me selman dan lakour axirat pa pou ena linzistis. Allah, li pa inzis, Allah, li pa zalim, Allah, li pa pou fer zoulm lor kikenn. Right? Sakenn pou gagn rekonpans de seki li finn fer, e si Allah pa'nn pardone, sakenn pou gagn pinision de seki move travay li finn fer. La, avan nou kontigne, kelke soz bien inportan ki bann oulama explike kan zot explik sa bann ayat la, se get enn kout sa bann Zwif la. Bann la ti pe panse dife Jahannam pa pou tous nou, oubien si pou ale osi, pou al pandan kelke zour. Alor, sete enn, kouma nou dir an Ourdou, enn khush fahmi ki zot ti ena. Setadir, zot ti overconfident lor zot mem. Zot ti panse zot bann extraordiner, zot bann bienneme de Allah. Alor, fer seki zot anvi, pa pou ale dan Jahannam oubien pou gagn bien tigit azab. Zordi, parmi bann Mouselman, ena sertenn krwar koumsa. Parmi bann Mouselman, ena sertenn krwar koumsa. Li panse, bon, mo fer enn khatam enn fwa par an, mo fer enn mehfil enn fwa par an, mo pa fer mo namaz, mo pa gard roza, mo pa al fer hajj, alor korek sa, mo fini gagn Jannat. Koumadir li panse li propriyeter de Jannat. Alor, se vre, alhamdulillah, nou Mouselman, nou iman pou amenn nou dan Jannat, inshallah, nou ena lespwar lor la. Me selman sa pa ve dir ke nou vinn overconfident a tel pwin, kouma sa bann Zwif la, nou si nou aret fer bann bon travay. Non. Kan nou get lavi Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li ti pe fer namaz. Bann sahaba ti pe fer namaz. Sayyiduna Ghaus Pak radiyallahu anhu ti pe fer namaz. Ala Hazrat ti pe fer namaz. Bann gran ki nou kone, tou ti pe fer namaz. Me kouma se fait-il, mwa, mo dir, mo kontan Ghaus Pak, apre mo pa fer namaz? Mo kontan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, mo pa fer namaz. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li ti pe fer namaz otan leswar, otan namaz Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti pe fer nafil. Leswar, li deboute, li fer namaz. Ou kone dan hadith mansione, so lipie moubarak ti fini anfle. Panse konbien linn deboute. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, so lipie moubarak fini anfle. Malgre Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, so madam Hazrat Aisha dir li, "Ya Rasulallah, ou pena okenn gouna, ou pena okenn pese ou, kifer ou fer otan namaz?" Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "Eski mo pa bizin et enn serviter rekonesan vizavi mo Rab? Mo Rab inn donn mwa tousala, eski mo pa bizin remersie mo Rab?" Alor li, otan namaz li fer ki so lipie anfle. Bann sahaba kiram, ibadat ki zot ti pe fer, sa kantite ibadat la. E nou, nou panse, kouma mo'nn dir taler la, nou fer enn mehfil, inn fini korek, Jannat inn fini vinn pou nou. Nou pa bizin pans koumsa. Right? Nou bizin gagn traka nou iman. Parfwa, pa pratik din, pa fer bann ibadat ki farz, li kapav vinn enn rezon. Mo pa pe dir avek sertitid pou ariv sa, me li kapav vinn enn rezon perdi iman. Right? Alor, nou fer nou ibadat, e apre nou gard lespwar lor Allah so rahmat. Zame nou bizin overconfident. Ayat nimero 26, Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, sa enn ayat inportan. Sa, nou bizin rapel li, nou konn li par ker, nou bizin rapel li, e nou bizin lir li souvan. Right? Allah dir, "Qul," o Mahboub sallallahu alayhi wa sallam dir, "Allahumma malikal mulk, tu'til mulka man tasha, wa tanzi'ul mulka mimman tasha, wa tu'izzu man tasha, wa tudhillu man tasha, biyadikal khayr, innaka ala kulli shay'in qadir." Qul, Allah pe dir avek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pou dir, dir. Amr sa. Qul li amr pou qala yaqulu. So amr, so inperatif vinn qul. Right. Allahumma. Allahumma vedir, o Allah. Setadir, pe montre nou kouma pou dir, kouma pou fer dwa. Alor nou dir, Allahumma, o Allah, malikal mulk, o Allah, maître de mulk, maître de la royauté. Allah subhanahu wa ta'ala, kouma nou kone, tou kiksoz apartenir a li. Wi ou non? Lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Tou seki ena dan bann lesiel e dan bann later, tou seki ena, tou apartenir a Allah subhanahu wa ta'ala. Se Allah ki maître suprême. Se Allah ki malikal mulk, maître de la royauté. Tu'til mulka man tasha. O Allah, to donn rwayom a selwi ki to oule. To fer selwi ki to oule vinn lerwa. Seki Allah oule, Allah fer li vinn lerwa. E koumsa mem, wa tanzi'ul mulka mimman tasha, e o Allah, to ras rwayom avek selwi ki to oule. Enn lerwa, si Allah subhanahu wa ta'ala anvi fer li vinn enn mandian, Allah subhanahu wa ta'ala fer li vinn enn mandian. Sa lerwa la, li perdi tou seki li ena. Pe konpran? Alor, kan ou etidie listwar, ou pou trouve finn ena boukou ki zot ti pov, zot ti apartenir dan bann tribi, bann tipti tribi, feb, pov, me finalman, bannla finn lite, finn fer travay din, finn fer jihad, e finalman, bannla finn vinn bann gran lerwa de zot lepok, bann gran lanpir, kouma Lanpir Otoman. Dakor? Enn ti tribi finn travay, finn kontign fer zefor, ziska ki finalman finn gagn Lanpir Otoman ki finn fer khidmat de bann mouselman pandan de santenn dane. Right? Nou pa pe dir ki bannla parfe, zis Nabi e farishta ki parfe, me zot kontribision li la. Right? Alor, Allah, li fer vinn lerwa selwi ki li oule. Enn sinp dimoun, li kapav vinn lerwa. Allah fer li vinn lerwa. E koumsa mem, Allah li ras sa rwayom la depi seki li oule. Enn dimoun li lerwa, Allah Ta'ala li ras tou depi li. Li ras tou depi li. Sa dimoun la, li perdi tou. Right? Alor nou, Allah subhanahu wa ta'ala, seki inn donn nou, nou fer shukr lor la. E zame nou bizin vinn arogan, zame nou bizin vinn gran nwar lor seki nou ena, parski anytime, Allah subhanahu wa ta'ala, kan li oule, li kapav aras tou de nou. Wa tu'izzu man tasha, sa li bien inportan, konpran li bien sa. E sa, rapel li touletan. Wa tu'izzu man tasha. Ki nou pe dir la? Nou pe dir, o Allah, se tomem ki donn loner. Ki nou pe dir? O Allah, se tomem ki donn loner, izzat. Loner, kisannla ki done? Allah. Se pa dimoun ki pou donn twa loner. Se pa lakreasion ki pou donn twa loner. Lakreasion ki li ete? Li feb kouma nou, ou pe konpran? Nou tou nou feb, nou tou nou makhlouk. An realite, tou kiksoz apartenir a Allah. Dakor? Alor nou pa bizin rod izzat avek lakreasion kouma nou. Bannla osi, ki izzat zot pou donn nou? Izzat vreman, kisannla ki done? Allah. Wi, kan Allah inn donn ou izzat, lerla li manifeste dan sa fason la ki ou pou trouv bann dimoun pe onor ou, et cetera. Right? Me selman sa osi bizin fer bien atansion. Pa toultan kan, kouma dir, get kouma nou ena enn tit onorab, ok? Pou enn sertenn kategori dimoun, servi sa tit onorab. Alor, eski obligatwarman selwi ki onorab, li ena izzat dan tribinal Allah? Non. Obligatwarman, li pa bizin koumsa. Wi, li posib kikenn li onorab, vedir li ena sa tit onorab la dan dounia, e li onorab opre de Allah. Right? Nou pa pe ziz personn la, nou pa pe koz politik, mo zis pe anvi fer ou konpran sa bien. Right. Li posib, get la, nou dan zour ours Sayyiduna Ousmane Ghani radiyallahu anhu, trwaziem kalif. Trwaziem kalif, Ousmane Ghani, li kontribie boukou akoz nou din. Akoz li ti ris, me selman, kouma li ti ris an term larzan, so leker osi ti bien ris. So leker, vedir li kontan done, li kontan partaze, li kontan ed so prosin, li kontan ed bann dimoun. Kan inn vinn dan Madina, bann mouselman pena enn bon delo pou bwar. Enn Zwif, li ena enn pwi ki so delo bon pou bwar, me selman sa Zwif la ki li fer, li vann delo. Me bann mouselman, bann sahaba, mizer, ou pe konpran, parski zot inn fer hijrat depi Makka, zot inn vini, zot inn kit tou dan Makka. Kifer ti fer hijrat? Pou zot protez zot din, non. Me tou zot zafer zot inn kit dan Makka, kan zot inn vinn dan Madina, boukou sahaba pov, pena. Me aster ki delo pou bwar? Ay, bizin aste kot sa Zwif la. Alor, istwar la long, inshallah, nou pou kapav rakont li apre, me Ousmane Ghani radiyallahu anhu, finalman, li inn aste bann pwi. E li aste sa pwi la, e li, li pa vann delo la. Li ti kapav fer biznes, li vann delo la. Me selman, li dir, non, mo pe donn zot li kado. Koumsa, Ousmane Ghani radiyallahu anhu, kan ti ena pou al dan batay, li fer boukou donasion. Boukou, boukou donasion. Enn fwa ti ena lafaminn dan Madina. Manze ti pe vinn zis kot li tousel. Alor, ti enn moman kot li ti kapav profite pou gagn larzan plis. Ou pe konpran? Kan pena, par exanp, ou ena enn sipermarse, par exanp, ou ena inpe diri stoke kot ou, 100 bal diri, par exanp, e lezot plas pena diri. Dan landrwa la, okenn plas pena diri, zis kot ou ena. Be aster tou dimoun kot pou vinn aste diri? Kot ou. Be ena dimoun ki zot fer? Be enn bal diri ki 1000 roupi, kan lezot plas pena, li vann sa 2000 roupi. Parski li kone tou dimoun pou vinn kot li. Be sa gagn drwa sa? Li bon sa? Non, li pa bon sa. Parski la, ou pe profite de febles de bann dimoun. Ousmane Ghani, li, dan sa sitiasion la, li pa'nn mem vande, li donn kado. Li donn kado. Ousmane Ghani inn fer boukou. Boukou li inn fer. Me finalman, samem Ousmane Ghani radiyallahu ta'ala anhu, finn ena bann lennmi ki finn vini, e bannla finn fer li vinn prizonie dan so prop lakaz. Li kalif dan bann dernie zour de so lavi moubarak, li prizonie dan so lakaz. Li pa gagn drwa sorti. Finn ena dezord dan Madina Munawwara. Li prizonie dan so lakaz. Alor la, sa ler la, kikenn ti kapav panse, bann lennmi panse, bon, nou dezonor Ousmane Ghani radiyallahu anhu. Pe konpran, nou fer li vinn prizonie dan so lakaz. Me an realite, eski vreman li enn dezoner sa? Non, se te enn eprev, enn tes. Ousmane Ghani inn pas par sa, e finalman li inn shahid, e li inn gagn so maqam, so martaba dan axirat ki ti rezerve pou li, parski li parmi bann ashara mubashara. Setadir, ki mo pe anvi fer ou konpran, parfwa dan ou lavi, pou ena bann eprev, pou ena bann eprev, bann tes. Dimoun kapav pe panse, bon, ou dan dezoner, me selman ou semin drwat, ou pa pe fer move travay, me inshallah, dan tribinal Allah, ou ena ou loner laba. Right? Sinpleman, dan dounia pe pas par sa tes la. Me finalman, avek letan pou pase, tes la pou fini e ou pou gagn ou sawab dan tribinal de Allah. Me vre izzat, rapel bien kisannla ki done? Allah. Wa tu'izzu man tasha. O Allah, to donn izzat a selwi ki to oule. E osi, wa tudhillu man tasha. E o Allah, to imilie selwi ki to oule. Firaoun, Firaoun, gran lerwa, me finalman, Firaoun finn mor nwaye, e Firaoun finn res kom enn lexanp. Allah finn imilie Firaoun. Namroud, Allah finn imilie Namroud, parski zot pa'nn aksepte mesaz de bann nabi ki ti vinn ver bannla. Abu Jahal, Abu Lahab, pa ti bann ti dimoun sa, ti bann sef dan Makka, ena boukou larzan, fami, me selman ni zot fami, ma aghna anhu maluhu, apre, wa ma kasab. Abu Lahab, ni so fami, ni so dibien finn kapav benefisie li. Tousala li finn kite, li finn ale. E li finn mor dan imiliasion. Alor, wa tudhillu man tasha. Alor, sa osi, fer bien atansion. Pa panse ki kan ou dan bien, alor Allah finn onor ou obligatwarman. Non. Non. Pou gagn loner depi Allah, se ou bizin res lor semin drwat. Ninport ki arive, ou res lor sa semin drwat la avek sabr e shukr, e ou fer bann bon travay. Parfwa, ou nafs pa pou kontan, hein, kelke soz ki Koran, Hadith finn ordonn ou pou fer, ou nafs pa pou kontan, li pou lour lor nafs, me samem se jihad, samem se struggle ki nou bizin fer dan nou lavi. Alor, izzat kisannla ki done? Allah. E zillat, dezoner, Allah ki done. Biyadikal khayr, o Allah, tou dibien trouv dan to kontrol, innaka ala kulli shay'in qadir, o Allah, to ena pouvwar lor tou kiksoz. Li kontigne, ayat nimero 27. Allah dir, tulijul layla fin nahari wa tulijun nahara fil layli, wa tukhrijul hayya minal mayyiti, wa tukhrijul mayyita minal hayy, wa tarzuqu man tasha'u bighayri hisab. O Allah, se tomem ki fer bor lizour rant dan lanwit, e se tomem ki fer bor lanwit rant dan lizour. Ki li pe mean la, li pe mean, fasil pou konpran. La, nou dan liver aktielman, dan nou pei Moris, nou dan liver. Kan inn ariv 6 er tanto, 6 er tanto, me kot nou la aktielman dan liver, 6 er inn fini fer nwar. Wi or non? Inn fini fer nou namaz Maghrib, inn fini fer nwar. Me samem ler 6 er dan desam. 6 er tanto dan desam, la nou dir 6 er inn fini leswar, lanwit la. Me dan desam, li tanto. Li ankor dan lazourne, wi or non? Ena soley. Me sa, 6 er, aktielman, li lanwit. Samem 6 er PM, dan desam, li pou vinn pandan lazourne. Right? Me kisannla ki fer sa arive? Allah. Li pa ariv par limem sa. Li pa ariv par limem. Sa lalimier ki nou ena kot nou la, fode nou pez enn take lerla linn alime. Fode elektrisite pe vinn ladan lerla linn alime. Fode tib la bon lerla li finn alime. Tou sa kondision la, fode reini lerla sa tib la inn alime. Vre pa vre? Me kouma li posib sa enn gro soley ki pe ekler lemond an antie? Sa soley la, depi, Allah kone depi konbien bann ane. Depi tou sa bann ane la, sa soley la, par li, li pe leve dan so ler, li pe kouse dan so ler. Kouma bann ki pa krwar dan Bondie, zot dir. Me sa, li pe leve par limem, li pe kouse par limem. Eski li posib sa? Li pa posib sa. Se Allah ki pe fer sa arive. E kot nou, nou tib brile, ok? Kouran koupe, li pa alime. Si ariv enn problem dan difil, tib la pa pou alime. Ou'nn deza tande pe anonse zordi, par exanp, lor radio, ki ou kone, soley pa pou leve zordi, parski enn tib finn brile, sepa kwa, ou'nn deza tande pe ariv sa? Zame nou'nn tande. Be seki insan finn aranze, ladan ena problem, ladan tib la brile, ladan pena kouran, ladan difil la inn koupe, sepa ki zafer, me seki Rab inn kre sa soley la, zame nou'nn tande ki, par exanp, sepa, azordi soley pou an retar pou leve. Soley pa pou leve mem zordi. Nou'nn deza tande sa bann zafer la? Non. Me malerezman, se bann kiksoz ki ariv devan nou toulezour, me nou pa obzerv sa. Nou pa pran kont tousala. Koran pe fer nou tourn ver sa. Azordi, nou letan fini avek ki zafer? Avek nou portab. Nou letan fini avek nou lekran. Me Koran, seki finn ansegn nou, plizier plas ou pou trouve, linn ansegn nou pou obzerv lanatir. Ou al andeor, ou get sa pie mang la, kouma li pouse, kouma li pe donn fri, ou get sa pie letchi, ou get sa bann fler la, sak fler so bote extraordiner, right? E tou bann fler diferan. Me kouma Sa fler roz la, dan sa mem later nou plante, hein, lot fler, sa mem later, ibiskus, lot fler dan sa, e tou diferan, e tou zoli, par limem pe ariv sa, se Allah ki pe fer sa. Kan ou pou obzerv lanatir, ou iman, e ou pou obzerv lanatir, e atraver sa, ou pou apresie koudrat de Allah subhanahu wa ta'ala, ou iman pou konsolide. Alor, li inportan pou res lwin avek bann lekran. Dakor? Nou pran li zis kan bizin, me nou lazourne, nou lanwit fini avek sa. Non, obzerv lanatir. Sorti get enn kout ki pe arive otour de nou. Alor, koumsa mem, Allah dir, get, get, li donn nou enn lot exanp la, li interesan. Li dir, "وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي." O Allah, se tomem ki fer seki vivan sorti depi dan seki mor, e to fer seki mor sorti depi seki vivan. Allah li fer selwi ki vivan sorti depi kiksoz ki mor, e depi kiksoz ki vivan, Allah fer kiksoz ki mor sorti. Right. Kouma? Enn sinp exanp. Poul, li vivan. Wi ou non? Depi sa poul la, nou gagn ef. Ef ena lavi dan li? Non. Alor, Allah li fer enn kiksoz mor sorti depi enn kiksoz vivan. Enn sinp exanp, se enn ef sorti depi enn ef ki pena lavi, sorti depi enn poul ki ena lavi. Mintnan, depi enn kiksoz ki mor, ki pena lavi, Allah fer enn lavi sorti. Kouma? Samem sa ef la, samem sa ef la, ou gard li, apre kelke zour ki ou pou trouve, sa ef la, li pou ouver, li pou kase, e enn pousin pou sorti depi ladan. Enn pousin pou sorti depi ladan. Kisannla ki pe fer sa arive? Ef la pa ti ena lavi dan li, e selman sa pousin la ena lavi dan li. Kisannla ki pe fer sa arive? Se Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, answit li dir, "وترزق من تشاء بغير حساب", e o Allah, to donn san okenn kont, e o Allah, to donn rizk a selwi ki to oule san okenn kont. To donn rizk a selwi ki to oule, sa san okenn kont. Rizk, nouritir, se Allah ki done. Ayat nimero 28, Allah dir, "لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم تقاة ويحذركم الله نفسه وإلى الله المصير." Fode pa ki bann krwayan pran bann infidel kom kamarad apar bann krwayan. E selwi ki finn fer sa, ebien, li finn kas relasion avek Allah. Wi, amwin ki zot dan sertenn frayer avek bann la, Allah pe met zot angard kont so pinision, e ver Allah mem pou ena le retour. Sa ayat la pou nou konpran, nou get so shane nouzoul. Alor, ti ena batay de Ahzab. Batay de Ahzab. Sayyiduna Ubada ibn Samit radiyallahu anh ti dir a Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ki, "Ya Rasulallah, mo ena 500 Zwif avek mwa, ki finn alie avek mwa, 500 Zwif. Mo panse ki mo pou pran zot sipor dan lager kont bann Quraysh, kont bann lennmi." Lerla sa ayat la ti desann. Inn anpese. Non, pa pran sa bann Zwif la kom zot alie. Right? Pa pran sa bann Zwif la kom zot kamarad kont bann lennmi. Parski an realite, sa bann Zwif la, se zot lennmi mem. Ou pou al dan batay, ou pou pran sa bann Zwif la kom ou, ou pou panse bann la pe siport ou, me finalman, kan ariv ler pou lager, bann la kit ou ale, ou afebli. Vre pa vre? Right, sa se so shane nouzoul. Leson ki nou ena ladan, enn leson bien inportan, se nou bizin get bien kisannla nou fer vinn nou kamarad. Dan nou kontex, nou bizin get bien kisannla nou fer vinn nou kamarad. Enn dimoun li kapav, li koz bien avek ou, right? Li koz bien avek ou, me selman li pa ou kamarad, li anvi ou ditor, li anvi ditor pou ou. Right? Me selman dabor li bizin kouyono ou. Li bizin kouyono ou. Pou kouyono ou, li pou vini, li pou dir ou bann parol dou. Ou pe konpran la? Me selman ou, ou bizin krwar li, setadir, non, alor nou pa fer ninport kisannla vinn nou kamarad. Nou bizin konn swazir nou kamarad. Sirtou dan nou lepok ki nou pe viv, kominikasion li telman fasil, lor Facebook, et cetera, nou bizin get bien kisannla nou pran kouma nou kamarad. Dan lekol, par exanp, si kamarad vini, li koz extra bien avek nou, li pran enn sigaret, li amene, li donn nou, li dir, "Mo pe donn twa sa kado, pran li fime." Hein? Li dir, "Mo donn twa li kado." Extra bon sa. Nou pran, nou fime? Non. Parski an realite, li pa pou donn nou kado touletan, li. Sirtou si kelke soz kouma ladrog, sipa kwa, li pa pou donn nou sa touletan, li pou fer nou fini abitie, vinn adikt avek sa. Apre, lerla, kan nou pa kapav reste, lerla li pou dir, "Non, aster mo pa kapav donn twa kado, aster mo pou bizin vann li avek twa. Al rod larzan." Ou ki ou pou fer? Ou pou rod larzan, ou pou amene, ou pou donn li, parski ou pa pe kapav reste. Aster ou larzan pou fini. Ki ou pou fer? Ou pou kokin dan ou lakaz pou al donn li. Ou pe konpran la? Kan ou'nn fini kokin tou kiksoz ki ena dan ou lakaz, de la ou pou al kokin kot ou vwazin. Ou pe konpran? Ou pou kokin bann kot vwazin, ou pou al vande apre pou aste ou ladrog. E finalman, ki ou pou fer? Si koumadir pa pe gagn larzan fasil, si bizin touy mama, sa osi bann la pe fer aster. Zot demann mama larzan, mama pa'nn donn larzan, bann la inn touy mama, inn koup mama, inn met mama dan bal, ti pe al zet mama dan lamer, parti Souillac lot kote, gri-gri. Mouselman pe fer sa. Right? Alor, si depi koumansman mem nou ti get bien kisannla nou pe pran kom nou kamarad, eski ti pou ena sa bann problem la? Non. Alor, nou bizin res bien avek zot tou, dakor? Me selman toultan nou bizin pran prekosion. Apre nou bizin servi nou lespri. Pa tou seki kamarad dir, nou fer. Ki mo'nn dir? Pa tou seki kamarad dir, nou fer. Nou enn zanfan, kan kamarad pe dir nou kelke soz, toultan nou al demann nou paran. Sa se meyer solision. Nou pli gran kamarad, se nou paran. Ou pe konpran? Alor, kelke soz nou pa pe tro konpran, be, nou dir li, "Bon, atann, mo demann mo mama, mo demann mo papa." Right. Nou ena ankor de ayat, nou kontigne. Ayat nimero 29, Allah dir, "قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله ويعلم ما في السماوات وما في الأرض والله على كل شيء قدير." Dir, mem zot kasiet seki ena dan zot leker. Allah pe dir, mem si zot kasiet ki ena dan zot leker, oubien zot fer li vinn paret, oubien zot dir li, Allah li konn tou. Alor la, li pe fer nou tazkiya koumsi, pe pirifie nou. Azordi, parfwa, dan nou leker ena sertenn soz, me dan nou labous nou dir enn lot parol. Nou resi kouyonn dimoun. Me eski nou pou kapav kouyonn Allah subhanahu wa ta'ala? Non. Seki ena dan nou leker, nou dir li oubien nou pa dir li, Allah li konn tou. E nou pou bizin rann kont pou sa. E li dir, "ويعلم ما في السماوات وما في الأرض." Kouma Allah pa pou konn seki ena dan nou leker, kan Allah li konn tou seki ena dan bann lesiel e tou seki ena dan bann later, e Allah, "والله على كل شيء قدير", e Allah ena pouvwar lor tou kiksoz. Ayat nimero 30, Allah dir, "يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا ويحذركم الله نفسه والله رءوف بالعباد." Li refer nou rapel, le zour ki sak lavi pou trouv, vedir zour zizman, sak lavi, tou dimoun, li pou trouv prezan seki li finn fer de bon e osi lemal ki li finn fer. Zour zizman, zour kiyama, tou seki nou'nn fer, bon travay, move travay, tou nou pou trouv li devan nou. Tou nou pou trouve. Pou poz nou kestion. Right? Tou nou pou trouve. E sa zour la, dimoun ki'nn fer move travay, li pou swete kouma ti pou bon si ti ena enn long distans ant mwa e sa. Setadir, kouma ti pou bon si mo ti kapav get rid de mo bann gouna. Dan dounia, parfwa nou resi sove avek nou pese. Nou resi zistifie nou erer ki nou finn fer. Nou get rid de nou erer. Ou pe konpran enn fason. Nou sove avek nou erer. Nou sove avek nou gouna. Eski dan axirat pou kapav sove avek ou gouna? Non. Alor, sa dimoun la, li pou swete kouma ti pou bon si mo ti kapav elwagn mwa de sa bann move travay la. Me selman, Allah pe met zot an gard kont so pinision. Allah pe met zot angard kont so pinision. Rapel enn zour koumsa pou vini, e rapel ki Allah so pinision li sever. Kouma Allah so pinision li sever, koumsa mem Allah subhanahu wa ta'ala li raouf, wallahu raoufun bil ibad, Allah li dou anver so bann serviter, setadir Allah so rahma touzour avek bann serviter. Alor, nou, inn fini montre nou semin la, inn fini dir nou, nou pou bizin rann kont, nou ki nou bizin fer? Nou bizin fer zefor, fer bon travay, e nou bizin fer zefor res lwin avek gouna. Si arive nou finn komet gouna, toutswit nou bizin demann pardon, bizin fer tawba, e ki Allah subhanahu wa ta'ala donn tawfik pou nou met an pratik. Inshallah, la prosenn fwa ki nou pou zwenn, nou pou kontign nou tafsir. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.